Quelle plante d'intérieur choisir quand on a un chat? Entre les plantes d'intérieur et les chats, c'est souvent le grand amour. Nos félins préférés sont des grands amateurs de verdure. Ce qui ne va pas sans inconvénient, de nombreuses plantes vertes peuvent se révéler toxiques pour le chat. Mais pas de stress, il est possible de verdir votre intérieur sans risque pour votre compagnon. Les chats adorent grignoter ou jouer avec les plantes d'intérieur. Malheureusement, certaines sont dangereuses et leur ingestion peut provoquer des désordres rénaux, digestifs, respiratoires ou nerveux allant jusqu'au décès. Lys, azalée, ficus, dieffenbachia, poinsettia, pommier d'amour, muguet, kalanchoé sont à bannir. Il ne faut pas pour autant renoncer à fleurir vos pièces. Voici des plantes d'intérieur pour chats qui mettront de la gaieté dans votre intérieur, sans risque pour votre félin. Des fleurs pour un chat, le Sympolia. Le Sympolia est une petite plante d'intérieur pour chat qui est facile à vivre, avec des feuilles rondes charnues et veloutées. On l'appelle aussi violette du Cap à cause de sa jolie floraison. Bien exposé à la lumière du jour, le Sympolia fleurit plusieurs fois dans la saison. Les fleurs, violettes, blanches ou roses, sont du plus bel effet et sans danger même pour le plus coquin des chatons. Ce sont donc des fleurs idéales à avoir chez soi quand on a un chat domestique. Sur les traces des chats égyptiens, le papyrus. Vous vénérez votre chat comme s'il était un dieu égyptien? Pour lui faire plaisir, offrez-lui des papyrus. Ce végétal, qui servait à la fabrication des parchemins dans l'Égypte ancienne, est une plante d'intérieur pour chat aussi touffue que gracieuse. Il se compose d'un bouquet de longues tiges surmontées d'une ombrelle de fines feuilles. Plante marécageuse, le papyrus est très gourmand en eau. Point fort, il se multiplie facilement par bouturage. Il suffit de placer une tige à l'envers, feuilles raccourcies au sécateur, dans un verre d'eau et d'attendre que des racines se forment. De quoi remplacer facilement les dégâts de votre chat, s'il devait y en avoir. Un arbre à chat étonnant, le pied d'éléphant. Le pied d'éléphant ou bocarna est une plante verte surprenante qui peut atteindre jusqu'à 2 mètres de hauteur. Elle est composée d'un tronc terminé par un plumet de longues feuilles vertes. Le pied d'éléphant aime la lumière et s'arrose peu. Petit plus, son tronc peut servir de griffoir. Ses griffades, véritables signatures, sont indispensables à l'équilibre psychologique de votre chat. En revanche, si votre animal a tendance à remuer la terre à la base de votre bocarna, recouvrez-la de galets pour l'en empêcher. C'est une excellente option de plante d'intérieur quand on a un chat. Et pourquoi pas des plantes aromatiques sans danger pour les chats? Et si vous alliez l'utile à l'agréable? Les plantes aromatiques se révèlent très décoratives et trouvent toute leur place à la cuisine. Thym, basilic et menthe sont des plantes aromatiques sans danger pour les chats et verdiront votre intérieur tout en parfumant vos plats. La lavande est aussi recommandée, mais elle se cultivera plutôt sur une terrasse. Et l'herbe à chat dans tout ça? L'herbe à chat traditionnelle se jardine facilement. Il s'agit en fait de jeunes pousses d'orge d'un vert franc que les chats aiment particulièrement dévorer. On trouve des kits prêts à l'emploi dans les animaleries. Disposées dans un joli pot en longueur, les tiges raides de l'herbe à chat se révèlent décoratives et permettent d'éloigner votre chat de vos autres plantes d'intérieur. Attention cependant, l'ingestion de ce type de végétal provoque souvent des vomissements, c'est pourquoi l'herbe à chat n'est pas conseillée pour les animaux ayant un tube digestif fragile. Si c'est le cas de votre compagnon, votre vétérinaire pourra vous prescrire des produits plus doux pour l'aider à se purger, des pâtes pour éliminer les boules de poils, ou des comprimés contre les vers. D'autres sortes d'herbes à chat existent, et, notamment la catère, dont les chats raffolent de l'odeur et qui a sur eux des vertus apaisantes. Mais attention, emporté dans son élan, votre félin préféré risque fort de se rouler sur le pot de catère. Et si mon chat détruit toutes mes plantes d'intérieur? Pour les irréductibles dévoreurs /déterreurs de plantes, pensez aux suspensions placées dans un endroit, vraiment, inaccessible pour votre chat, ou au terrarium, très à la mode. Dans leur bocal de verre, assez gros et lourd pour être bien stable, vos jolies plantes vertes seront à l'abri des dents et griffes de votre chat végétarien. En cas de doute sur la toxicité d'une de vos plantes vertes, vous pouvez contacter votre centre anti-poison vétérinaire.